Adi guys, an sitwasyon didi ha Barangay Amandangay. Adi man yani. Amo na ini. Ato nga sidecar, gintutungwayan nira para makatabok la. Adto man. Amo ini sitwasyon didi ha Barangay Amandangay. Na video. Tabok na gihap. An sitwasyon han Amandangay. Baha na. Adi an mga gwapo ko nga mga kaupod. Mga kahabal, lami ni mga kahabal. Adto man mga sarakyan. Adto didto ha unhan. Stranded. Mga stranded. Oh. An iba, napaalsa na la nira mga motor. Oh, guys. Adi man ngani mga parag-alsa han motor. Mga beterano ini, hira. Ano yaw? An ira siring kuno. May kwarta kuno ha baha. May pera sa baha. Pera sa baha. May pera sa baha. Amo na ito. Matabok kita, guys. O, adi man, taga Taga legs. Taga legs. Wow, legs. Amo ini. Amo ini yat kabutangan didi man. Man. Ang barangay. Rumaragasa ang baha. Oo, ayan. Yan, mga kahabal. Mga kahabal. Na taga paa na, taga paa. Adi an parag-alsa an mga gwapo. Man hira. Parag-alsa an motor. Ayun, kuwan. Big fish. Man, amo ini hira. Amo ini Baryo Amandangay. Kun baga may maluluoy, pakadi la. Adi an gwapo gihap nga parag-alsa man. Amo ini hira. Adi an ira financer. Uy! Nagpipirit adto pag-backing. Ay, dadito. Amo ini hira. Amo ini hira mga marites dinhi ha Barangay Mandangay. Bawas out. Mga marites ini hira. Bawas out daw. Oh. Madako-dako pa ini nga baha, guys. Madako-dako pa ini.